Jambili Literacy Foundations atum pen hijir kachipate kehai atum aphan pini nong-e kepajir pon. Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti Nilbiri athengno along Kisan Adhikar Divas aphuthak kachesong pon. Purthi Pialangsun along RC Bridge lapen Barti Barsu kachiti ahem pini EM Bhani Arideng pen kangku pon. Kardom, Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, birta athanji abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. Karbi arat mate non ove kimi atum aphan methang ipi alam pen hirjir ketok anat kapachihung mate aning kirung pon pen Karbi ahirbang kapachun ponji aphan Jambili Literary Foundation, JLF atum pen patirpi ponsi aningkanvang ta hirjir kachipate asai deng ponlo. Bonta pining 2020 aningkan COVID-19 avur kijum put ajok laso hirjir kachipate online pensi asai deng ponlo. Pini Phre niphai 31 Diphu Karbi People's Hall Taralangso KCS asai hem alongsi laso online pen hirjir kachipate kehaidun atum aphan nong-e pajir ponlo. Kedamtang 2019 Matijong achiklo an bangkep atum aphan laso ahirjir kachipate along pen nong-e pajir ponlo. Laso kapachilai hirjir kachipate along kechengsi anong-e chipalong pon songsar atum lapen hini angdeng Joysing Hanse lapen kethom angdeng Khon Bey atumsi nong-e chipalong ponlo. Laso hirjir kachipate anong-e kepajir pon along alohiman pen KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Jambili Literary Foundation meiphu Velsing Hanse, kongchunbang On Teron, Bidar Sing Surje Rongphar lapen kaprek kaprek man pen kedo atum anta chetongdun. Karbi People Hall, KCS, laso ahemtunpi along nelitum JLF ahin pen patirpi ponsi nong-e hini, nong-e hini mane pahini nong-e kepajir pon asai deng pon, labang isi abangke Karbi Hirjir Achatai pu Facebook along do, halabangso along achiklo jonvang hirjir kachipate do. Halabangso ahirjir kachipate Matijong achiklo pen non Chiti achiklo an nong-e dak pajir ponlo. Lapen ako isi abangke online lata, labangke Hirjir Chalai pu isi laso ahirjir kachipate kepado pon do, halabangso anong-e ta pini si pipon. Lamthe abangke lasonlo, pining la avur akrem ajoine amat kaikai ke nelitum JLF ahin pen kaprek kaprek adim hirjir kachipate, hirjir amei pado hadak. Tapi pining ke labangso avur akrem ajoine amat pado longledetlo, lasi online machit kachipate la Hirjir Chalai ta lasi pado ponlo, lasi tana din ta so punya so lockdown lo ba labangso COVID-19 a protocol ateng pen monit chirum longle kopine porhai aram thi do masi pado longledetlo, lasi pini ana abangke asabo laso lockdown a unlock a procedure abang mei meeting ko high com hek pen kedolong alamthe dolo, lasi pini bangso padolo, lasi la tu bangkep hala online Hirjir Achatai pen nong-e kelong atum aphan piponlo, lapen ako pu Hirjir Chalai bang kethom atum aphan nong-e kepipon tang pini pado ponlo. Lalo lasi kadokave aphan chorolo je ove kimi atum labangso hirjir kachipate online along kebi ajoine ke-ongdung ove kimi akta kijumo osomar atum tame hirjir ketok. Jumesen jumesen hirjir alangtum aning aklong alam paklang thek. Labang alangtum theklonglo pini dak hirjir along mangka perang ason do. Lalo lasi JLF akemang ke lahenlo je Karbi Anglong arlo nohok atok anu sitame lammet lamchong kachinghon labangso angthek. Abangke hirjir pen aning aklong alam kachethan rat aphan ba khei longri kachinghon alamthe aputhak kepaklang thek. Halabangso aning aklong alam nangkepachonji aphan abangsi JLF akemang damlo, lasi halabangso akemang pen isi kechun angthek pusi nelitum la theklonglo, alang penang an ke-ongdung atum la kachepatedun do. Hadak pusi nelitum ke ove kimi ahirbang atum aba hirjir ketok thek atum nangchonlo pusi nelitum theklong. Lalo lasi pini amei abangke lalo, laso nong-e kepajir aphan chotlo, lasi kaningje alamthe ta lang chotlo. Kardom. Non kacharibom BJP atum pen Farmer Bills 2020 kapapass lake kidukdet sai katiki atum aphan kemesen a-bill kali pusi opposition party Congress atum pen kekhamkhe asai dengponlo. Lasonsi pini Phre niphai 31 arni Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti Mirbiri athengno along Kisan Adhikar Divas aphuthak kachesongpon. To a-program itum dengpon. Aphrangsi abangke Indira Gandhi death anniversary, lapen hala Sardar Vallabhbhai Patel labangso jonmo arni, lapen pini laso farmer, laso anti, laso act a-bill aphuthak protest labang pini abang itum abangke. Sa amutpi abang itum kadokave chinilo non ruling government, BJP government atum, latum abangke sabka saath, sabka vikas pusi pupo, ta non abangke lason kaledetlo. Even farmer atum aphan ta non agriculture atum aphan ta, agriculturist atum aphan ta non abangke latum abang ajat ahubidha ta pipedetlo. Even latum a-right, latum odhikar an latum non abangke pavelaplo non abangke. Lasi non abang ahokpet pudamlo pulote aphrang ke GST pine impose nangkorilo. GST pen ajoine ta emethang ahem sok sang pen danglok koi bithi le hen kuru chiyor tame nangli non jorong lelo non abangke. Nangli GST along registration nangpo, nangli GST aphan nangli tangka paid nangpo government aphan. Halaso paid det aphi ansi nangli hormu chojor longpo. Ke non abang labang chotak lelang, GST ke already impose elo non abangke. Laso aphi non abang latum abangke farmer, laso a-act abang lapu henlo, mohet neliphrang jo indu bhani atum ningjelo. Je non abangke nangli hem production ahormu, ajat ahormu tame nangli jongjong pa nangli jorong lelo. Hala government atum si thikpo aphrang phrang ke, non abang ipilo ma, non ke la keplang keplang atum. Halatum si abang isi, jenekoi thika ason enpo, latum si abang ador fix po, latum si kuripo, lasi non abang public atum a-right non abang kavelo. Laso ateng lo pulote India democracy pulote abangke completely democracy a-right ke non ke avedetpo. Lasi nelitum Congress atum abang lahenlo, je democracy pulote democracy a-right abang anuttin ta long nangji, freedom abang long nangji, laso aphansi nelitum abangke protest korilo pini abangke. KAT News atum pen already talk show bilo. Halaso talk show ahin alogot KSA atum dolo, Inglongpho atum, Bijoy Bey si represent lo. Lapen lapu JACAS ahin anat pen hala Khorsing Teron dolo. Laso alogot KSDC atum pen aphrang jitu ex CEM dolo, Dotson Bey. Alogot lapu hala APHLC atum pen Angtong Ingti dolo. Lapu hadak jitu border dispute a-committee ahin pen George Milik dolo. Nelitum IT cell atum abangke jitu la pu KSA pu kejongdam pu alam abang kali. Alangtum a-video si lang nangji. A-video along komatsi haladak Nagamese pen kaningje, "Ami khan logote KSA bi ase" pu hala kipu atum aphansi alangtum map chohang nangji pu. KSA atum aphan abangke netum ke tovar kangpupi chot. Tovar kangpupi lason lo, nangtum aphan lason nangkipu do, chelang ra nangtum laso ateng reply chipinon. Ladak ke lasi Congress atum, ba IT cell atum jitu halaso a-video ke upload aputhak pen map kechohang nangji alam masi ave. Lasi mo Karbi Anglong arat atum si laso talk show hoi pen kepaklang an alam sitame haladak paklangpo. Kopine kepaklang kele damdelo pulote netum Congress mate IT cell ahin pen aru haladak netum kedo-an alam sitame a-video punon lapen jitu telephone conversation along kedo-an jitu atoitho sitame mo apor ahutsi netum pipo paklangpo. Laso ateng le Karbi Anglong arat atum pabisar nang, komatsi map chohang nangji ma ke. Lahenlo neli ahin pen ke. Pini Phre niphai 31 arni, lakha 14 Korkanthi lapen lakha 15 Mahamaya constituency adui ahoi kethak alangroi mate alangsun along EM Raju Tisso lapen EM Lumsing Teron arideng pen arch bridge, octagonal sheet hini lapen barpi barso kedo ahem ingpupon. Dikrutpi lake Karbi Anglong angbong pen kelang menei alangsun lo. Heloving pen kevang atum ta ahut pen kedo. Lasi ilitum laso alangsun along pachingthur asai amo kedengpon nangji dopiklang. Lasi prapjin pen tourism IB, 10 bedded hospital lapen net archok heihui kenangsot, lasi prapjin pen lahai asai nangkeklempiji aphan EM Lumsing Teron lapen EM Raju Tisso athengno Paklongkam arat atum pen pinpur alo pajirdun. Dongmukak pen Karbi Anglong Birta along birta nangpale nanglitum aphan Vishnu Terang. Ma aphansi panongsi nanglitum dak pini ke, kesonselo? Are, actually, itum kadokave ta chini nangji lo ke isi kopilo, isi tourist atum kevang ya. Hajong ilitum ayan ke, ilitum Teron lo ningje lo. Je Karbi Anglong along ke kelang menai, alang sunong bang ke la Diphu ke alang sunong ta isi lo. Lasi alangliphan choro nangji, tourism EM ke aphan choro nangji, lapen te lalo tourism EM iklo, lapen te PMLD, la hini department pen non hejong alangli hin pulo je 45 lakh tangka khoros pen hard bridge lapen te octagonal shed. Oh, la octagonal shed, lahei, toilet. Lahei la picnic apharman kevang atum aphan, langsun kelang kevang atum aphan lahei bebostha keklempi abang ke ilitum choro nangji, especially ilitum banghini homosti kedai ke Terang Sangho lapen te nelitum Honorable CM sir ke hai aphanta nelitum kechoro pajir iklo, lahei nangpaklem long, aja pun nangkipor avarsai nangcherap, avarsai nangkipor apot, lasi nangli nelitum choro, aja Honorable CM. Itum duita homosti kedai koi, pen Karbi Anglong arat, mate Okhom bagiloi moi onurudh, pini ladak abang ke isi mesen, isi adim dolo, lasi langhoi non abang ke hang akesik sa avelo, isi kadokave tourist kevangji atum aphan, nangkejui nangkelangji atum aphan anta chiningrilo, lapen ladak isi kachiningri pon abang ke locally jitu. Nangtum abang hospitality abang ke ilitum pujo nangji. Ade bang bahera pensi vangji, lasi itum dak local atumsi dak jap nangji, phan nangji, lapu ga nangpo dak, palason nangtum klem di, kan dak itum local atum abang dodun nangji lahai along, guide pidun nangji labang ke nangtum local community aphan nangchiningri kanglo. Lasi choro lo pini Team Karbi Anglong, Honorable CM sir, itum lead pon, mate nelitum aphan arpu nangpi pon pen nelitum aphan lahai akam nangpaklem pon abang ke, alangliphan ta suri suri akardom pajirlo, lapen anam along hirjume hanglo, mo mo sitame nelitum ahomosti hini aphan ke, lason rat along keklem ponji ajakong, avarsai nangpi pon mo pu pusi, ningje ponlo, lapen chiningri ponlo alang. Turun lo, sir. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kardom.